Цавун аршдай дем хтада, тардарини лекьери, и дуьньядик тӀем хтада лезги чилин кьуьлери. Лезги къуьл Сардархуьруьн бахчадин аялрин кьуьлерин коллективдиз и сегьнедиз теклифзава. Буюр. О, спорт, ты мир, сказал когда-то кто-то, и фразой этой людям жизнь открыл. И вновь кипит без устали работа, вновь вторят голоса: о, спорт, ты мир. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня в этом зале собрались люди с олимпийским открытым сердцем, с чистой душой и с большими возможностями. Этот праздник для всех тех, кто любит спорт, кто пропагандирует здоровый образ жизни, стремится к физическому совершенству, кто полон бодрости, оптимизма и жизненной энергии. С каждым годом растут спортивные победы. Успехи наших спортсменов на областном и российском уровнях сегодня — это здоровое поколение и наше процветание завтра. У нас есть множество поводов гордиться своими земляками. Сулейман-Стальский район — это место, где рождаются не только поэты и учёные, но и великие спортсмены. Благодаря социальной политике, проводимой администрацией муниципального района во главе с Нариманом Шамсудиновичем Абдулмуталибовым, у нас есть возможность растить чемпионов. Успехи спортсменов — это результат повседневной работы каждого участника физической культуры и спорта. Аплодисменты уважаемым ветеранам спорта! Аплодисменты вам, дорогие друзья! Аплодисменты всем, кто в спортивных сражениях защищает честь нашего района! Вы — наша гордость! Вы — спортивная элита! Салам алейкум, гьуьрметлу дустар, азиз тир мугьманар! Вичин гьакъи сагъ зегьметдалди ва дурумлу челишмишвилералди акьалтзавай несилдиз чарасуз тир чирвилер гузвай, алай аямдин жегьилрихъ ахлакьдинни инсанпересвилин, сагъламвилин лап важиблу ерияр кутазвай муаллимар-тренерар, муаллимар-тербиячияр чи арада гзаф ава. Къе инал кӀватӀ хьанвай чи жегьилри гьарда вичин зиреквал ва викӀегьвал спортдин гьар хиляй кӀевелай субутарнава. Гьуьрметлу дустар, ша чна абуруз и гурлу капаралди чухсагъул малумарин. Къуй квехъ виридахъ мягькем сагъламвал, ислягьвал, бахтлувал хьурай. Куь рехъ тушир кӀвалахда квехъ еке агалкьунар хьуй. Чи мурад я, гьуьрметлубур. пешекарвилин рекье генани чӀехи агалкьунар, мягькем сагъламвал, хушбахтлувал ва ислягьвал хьун талгьизва. Сагърай куьн! Сегодня для нас знаменательное событие спортивной жизни нашего муниципалитета. Это чествование лучших спортсменов, тренеров и педагогов. И, конечно же, всех тех, кто неравнодушен к спорту. Сегодня мы награждаем не только спортсменов, но и людей, которые вложили свои силы, терпение и мастерство в своих обучающихся. Тренер на протяжении спортивной жизни каждого ребёнка является наставником, другом, а порой и родителем. На нашем празднике сегодня присутствуют почётные гости в лице главы муниципального района Сулейман-Стальский район Абдулмуталибова Наримана Шамсудиновича. Гьуьрметдивди гаф гузва Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Чухсагъул. Сагърай, балаяр, къуллугъ аялар чи. Гьуьрметлу чи тербиячи муаллимар, чи тренерар, спортсменар, азиз тир балаяр. Им хъсан адет я, заз чидай гьалда, гьар йис акьалтдайла нетижаяр кьун, лайихлу инсанриз лайихлувал къейд авун, абуруз чухсагъул, баркалла лугьун, руьгь кутун. Гьелбетда, спортдин месэлаяр районда чун патал лап важиблу я. Неинки ам беден сагълам жезва, гьакӀни гьуьрмет-хатур жезва аялрин арада. Муаллимри чпи зегьмет къалурзава, муаллимри дамахзава акьалтзавай несилрал, абурукай чемпионар хьайила, районда, республикада, Дагъустанда абуру вини дережайрик кукӀуш агакьайла. КукӀуш агакьдай чаз вири мумкинвилер ава, иллаки инсанрин патахъай, чи тербиячийрин, пешекаррин патахъай. Чаз хъсан спортсменар, тренерар ава. Чаз лагьана кӀанда хьи, гьелбетда, вири кӀандай месэлаяр чавай бажармиш жезвач, алакьзавач спортдиз, герек я хъсан спортзалар, хъсан мумкинвилер, тадаракар. КӀандайвал жезвачтӀани, чи спортсменри чун мажбурзава чпин агалкьунралди и кӀвалахдиз кьетӀен фикир гудайвал, и кӀвалахдиз кьетӀен фикир гана, жуьреба-жуьре объектар эцигдайвал. Гьахьтин умудар чахъ ава, гьахьтин фикирарни ава. Заз чидай гьалда, гележегда квехъ галаз санал чи районда цӀийи залар, цӀийи мумкинвилер жеда. И кӀвалах тешкилнавай спорткомитетдиз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, хъсан мярекат я, Надир Низамиевич. И кӀвалахди куь арада, вири спортсменрин арада, тренеррин арада гьуьрмет-хатур артух ийида, мадни чӀехи агалкьунрихъ ялда чи тренерар. Гьелбетда, чаз агалкьунар ава, чавай лугьуз жеда, гъилер чуькьуьна, яни арам спортда, боксда, дзюдо, самбо, зегьмет чӀугвазвай чи юлдашар сара, футболда, азаддиз къуршахунар кьуна, волейболда исятда агалкьунар жезва. Ва маса ихьтин жуьреба-жуьре видра, абура, спортдин акъажунра. Мадни агалкьунар жеда, чун сад хьайила, чи арада авай гьуьрмет-хатур артух хьайила, аялриз спортдал рикӀ хьайила, гьам гьа кӀвалах авуна кӀанда, чаз спортдал машгъул тир аялар гзаф хьана кӀанда. Вири анра жедай туш, и бедендихъ галаз алакъалу, гзаф къуват герекзавай спорт тахьайтӀани, заз чидай гьалда шахматар, теннис ва маса ихьтин абурни чна вилик кутуна кӀанда, квехъ галаз санал. Сагърай, мад сеферда квез алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй, мадни чӀехи агалкьунар хьуй, чна квел дамахзавай гьуьрметлу тренерар, тербиячияр. Сагърай. Комитет по спорту, туризму и делам молодёжи администрации муниципального района Сулейман-Стальский район награждает Казанбекова Магомедрагима Загидиновича, директора МБУ ДЮСШ номер 1, селения Касумкент, за популяризацию здорового образа жизни и личный вклад в развитие спортивного и спорта в муниципальном районе. Награждается Сейфикулиев Ислам Магомедэминович. Награждается Курбанов Тельман Ибрагимович. Награждается Магомедкеримов Абдулнасир Абдурагимович. Награждается Абдуселимова Венера Ханвердиевна. Песня «Садвал», Эрзиман Османов. Спортсмены неоднократно становились победителями и призёрами муниципальных, региональных, всероссийских и международных турниров. Слово предоставляется директору отдела по спорту, туризму и молодёжной политике Эфендиеву Надиру Низамиевичу. Чухсагъул, чан сагърай. Салам алейкум виридаз. Къенин югъ квез мубаракрай, квез алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй. Нариман Шамсудинович, чи патай, коллективдин, директоррин, тренерский составдин, квез хкянавай чӀехивални мубарак хьуй, агалкьунар хьуй, ви кӀвалер жедайбур шадвилер хьуй. Квезни виридаз агалкьунар хьуй, чаз гьамиша и йисара спортдиз, чна тухузвай мярекатриз куьмекар ганвай чи спортсменриз, чи тренерриз, чи директорриз, чи волонтёрриз, танцорриз, вирибуруз къенин югъ мубарак хьуй, квехъ агалкьунар хьурай. Комитет по спорту, туризму и делам молодёжи муниципального района Сулейман-Стальский район выражает искреннюю признательность и благодарность Меджидову Альберту, тренеру-преподавателю МБУ ДЮСШ номер 1, за высокие спортивные достижения, формирование культуры здорового образа жизни, преданное служение педагогическому делу, многолетний добросовестный труд и социальную гражданскую ответственность. Благодарность присуждается Гаджибалаеву Эльбрусу. Благодарность присуждается Шихсаидову Мураду. Благодарность присуждается Тагирбекову Малику. Тагирбеков Малик. Недавно они были на республиканском турнире и заняли общее командное первое место на республике. Благодарность присуждается Казимагомедову Рашидину. Амедин, четырёхкратный чемпион мира. Мубаракрай. Благодарность присуждается Сарухаеву Ибрагиму. Благодарность присуждается Нагиеву Казиму. Благодарность присуждается Джабраилову Рустаму. Грамота. Комитет по спорту, туризму и делам молодёжи администрации муниципального района Сулейман-Стальский район награждает Абдурахманова Камиля, тренера-преподавателя детско-юношеской спортивной школы номер 3. Благодарность объявляется Бабаеву Буба. Благодарность объявляется Устаеву Ибрагиму. Благодарность объявляется Курбанову Юрию. Юрик муаллимдиз недавно хьиз заслуженный тренер России ганвайди. Благодарность объявляется Абдурахманову Зауру. Благодарность объявляется Сулейманову Роберту. Благодарность объявляется Магомедову Спартаку. Благодарность объявляется Караханову Эльману. Благодарность объявляется Юсуфову Усману. Благодарность объявляется Мислиханову Абдулагъа. Благодарственное письмо от Комитета по спорту, туризму и делам молодёжи Сулейман-Стальского района выражает искреннюю признательность и благодарность Гаджибалаеву Казбеку, воспитаннику МБУ ДЮСШ номер 1, за высокие спортивные достижения и активное участие в спортивной жизни Сулейман-Стальского района. Это уже у нас пошли спортсмены. Благодарственное письмо объявляется Агамагомедову Артёму. Это наш боксёр. Благодарственное письмо объявляется Шамсудинову Ахмеду. Благодарственное письмо объявляется Тагирбекову Равилю. Равиль у нас недавно стал чемпионом мира по армспорту. Поздравляем! Благодарственное письмо объявляется Тагирову Абреку. Благодарственное письмо объявляется Султанову Султану. Благодарственное письмо объявляется Меджидову Меджиду. Благодарственное письмо объявляется Кельбелиеву Назиму. Благодарственное письмо объявляется Амаханову Саиду. Благодарственное письмо объявляется Курбанову Хаджимураду. письмо объявляется Аливердиеву Шейху. Благодарственное письмо объявляется Саругланову Али. Благодарственное письмо объявляется Кадиеву Сулейману. Благодарственное письмо объявляется Фатахову Артёму. Благодарственное письмо объявляется Эфендиеву Низами. Благодарственное письмо объявляется Магомедову Исаку. Благодарственное письмо объявляется Ахмедову Сулейману. Благодарственное письмо объявляется Бейбалаеву Сулейману. Песня «Чан жуванди» поёт Амар Меликов. Гьуьрметдивди гаф гузва райондин образованидин управленидин начальник Шихбабаев Гусейн Рабидиновичаз. Буюр. Чухсагъул, гьуьрметлу чи коллегаяр, азиз тир балаяр. Сифте ихтияр це заз накь нубатдин сессияда чи гьуьрметлу Нариман Шамсудиновичан заз гайи чӀехи ихтиярдал мад райондин кьиле акъвазна, квез чандин сагъвал хьуй, Нариман Шамсудинович, район вилик тухуна социально-экономический рекьяй квез мадни зурба агалкьунар хьуй. Идалай алава яз, чи комитет по спорту заз ихьтин йисан эхирдай тухузвай и чӀехи мярекатдай чухсагъул лугьуз кӀанзава. Са шакни алач, и кӀвалахдихъ чи аялрихъ, чи тренеррихъ мадни чӀехи ихьтин руьгь кутада. Чи райондиз хъсан спортсменар хьун авурди я, къенлай кьулухъни абур жедайди чи умудар ква. И цӀийи йисан вилик заз ихтияр це квез виридаз чандин сагъвал хьун, квез кӀвалахна, кӀелна, чӀехи агалкьунар хьун чи виридан мурад я. Куьн вири Аллагьди хуьй, чухсагъул. Комитет по спорту, туризму и делам молодёжи администрации муниципального района Сулейман-Стальский район награждает Рашидову Индиру Махмудовну за активную жизненную позицию, социально значимую деятельность и личный вклад в организацию и проведение спортивных мероприятий муниципального района Сулейман-Стальский район. Награждается Рамазанов Ахмед. Награждается Алимов Ислам. Награждается Сагитмагомедов Шихсаид. Награждается Габибов Абдулбарик. Награждается Рустамов Марат. Комитет по спорту, туризму и делам молодёжи администрации муниципального района Сулейман-Стальский район награждает Алиеву Афият Сулейманову за активную жизненную позицию, социально значимую деятельность и личный вклад в организацию и проведение спортивных мероприятий муниципального района Сулейман-Стальский район. Награждается Магомедова Яна Кафаровна. Награждается Гюльмагомедов Эльвин Валерьевич. администрации Сулейман-Стальского района награждает Магомедова Тамерлана Асалиевича, главного специалиста МКУ Комитет по спорту, туризму и делам молодёжи администрации Сулейман-Стальского района. Награждается Казимов Джамалдин Селимович. Награждается Керимов Сабир Рамазанович. Награждается Мейланов Тамерлан Робертович. Награждается Девлетханов Фарид Асретович. Комитет по спорту, туризму и делам молодёжи Сулейман-Стальского района выражает искреннюю признательность и благодарность Эфендиеву Эфенди, волонтёру МКУ Ашигастальская СОШ, за активную жизненную позицию, социально значимую деятельность и личный вклад в организацию и проведение спортивных мероприятий Сулейман-Стальского района. Благодарственное письмо присуждается Мирзибалаеву Рамазану. Благодарственное письмо вручается Абдулмуталибовой Лейле. Благодарственное письмо вручается Сафаралиевой Алине. Благодарственное письмо вручается Залбековой Зарине. Благодарственное письмо вручается Джалалдиновой Эльвире. Благодарственное письмо вручается Агарагимовой Амалии. Комитет по спорту, туризму и делам молодёжи администрации муниципального района Сулейман-Стальский район награждает Селимова Максима за активную жизненную позицию, социально значимую деятельность и личный вклад в организацию и проведение спортивных мероприятий муниципального района Сулейман-Стальский район. Награждается Асварова Милана. С момента основания школы по настоящее время тренеры-преподаватели детско-юношеской спортивной школы номер 3 подготовили много мастеров спорта, кандидатов в мастера спорта, выдающихся спортсменов. Спортсменами страна гордится, наград, побед не перечесть. У каждого из олимпийцев наставник мудрый, тренер есть. Слово предоставляется директору детско-юношеской спортивной школы номер 3, заслуженному мастеру спорта, тренеру России Курбанову Тельману Ибрагимовичу. Сегодня, кто здесь собрался, в этом зале, начиная с спортсменов и заканчивая нашей администрацией района, всех поздравляю с этим замечательным днём. Спорт, да, это такое дело, надо трудиться. Тренер всю жизнь ставит задачу, чтобы первым делом поставить на ноги парня или там спортсмена, из него сделать порядочного человека. Чемпионом не могут все стать. Но порядочного человека мы обязаны сделать, воспитывать и поставить на ноги. Ну, насчёт дзюдо могу сказать такое. После футбола в мире самый массовый спорт является дзюдо. В одном Японии тренируются 8 миллионов человек. У нас президент страны является тоже мастер спорта СССР по дзюдо. Этот вид спорта воспитывает во всех направлениях человека. Физически, умственно, морально, во всех ситуациях, да. Этот вид спорта каждому человеку, каждому гражданину страны он нужен. Он с каждой тренировкой становится добрее, умнее, лучше во всех делах. Вот я столько борюсь и столько тренирую детей каждым днём, только учимся этому виду спорта. У нас за время тренировок, за время образования спортивной школы у нас воспитано два заслуженных мастера спорта, два мастера спорта международного класса и семь мастеров спорта и много разрядников. Ну, это труд, который вкладывает спортсмен, тренер, родители и весь район. Имея таких у нас работников администрации во главе с Нариманом Шамсудиновичем, мы вас поздравляем с назначением главы администрации. Да. Желаем вам крепкого здоровья и всего самого хорошего. Наш председатель комитета Надир Низами, Надир, наш Федеви Надир Низамиевич, сколько лет тоже трудится, столько лет он контролирует свою работу, организует много соревнований, выезжает на соревнования, да, помогает во всех ситуациях. Вам спасибо тебе большое. Да. А так, отдельно хочу поздравить тренеров, потому что, ребята, тренера это много вкладывают. Многих тренеров здесь в этом зале нет, но они тоже работают все. Не всех тренеров могут чемпионами стать. Вот. Всех директоров спортивной школы поздравляю. Да, у нас Дагестан воспитано так. Второго места у нас нет. У нас только первое место. Второе место на Олимпиаде даже не второе место. Представляете, у людей, в государствах олимпийских чемпионов нету, призёров нет, а у нас второе место на Олимпиаде у нас считается проигранным. И чемпионом Дагестана стать это очень ответственно. Вот взять наш Али Алиев, прославленный, самый прославленный чемпион, пятикратный чемпион мира, он пять раз мир выиграл, а Дагестан по вольной борьбе не выиграл. У нас, может, олимпийский чемпион стать по вольной борьбе или там по дзюдо, ну, по дзюдо, конечно, сложнее, но приехать в чемпионат Дагестана, не выиграть чемпионат Дагестана. То есть у нас народ воспитан в этом духе, да. Это особая республика Дагестан, ребят. Я вот весь мир объехал, все говорят, да, Дагестан, да, это... Они думают, как будто отдельное государство это Дагестан. Столько олимпийских чемпионов ни в одном государстве нет. Да. Я сказал самые хорошие слова, потому что наш народ это заслуживает. Всех от души поздравляю с наступающим Новым годом. Желаю крепкого здоровья и всех благ. Спасибо. Музыкальный номер. Песня «Дидедин чӀал», Зухраб Магомедов. гафарихъ яб це зи хва, лезги чӀалаз аламат гва. Зи гафарихъ яб це зи хва, лезги чӀалаз аламат гва. Гьатун патал ашкъи чанда, вун адан цӀуд кана кӀанда. Гьатун патал ашкъи чанда, вун адан цӀуд кана кӀанда. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, чан зи хайи дидедин чӀал. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, чан зи хайи дидедин чӀал. Дидедин, дидедин, дидедин чӀал. Дидедин, дидедин, дидедин чӀал. Дидедин, дидедин, дидедин чӀал. Дидедин, дидедин, дидедин чӀал. Ваз хайи чӀал кӀан хьухь, зи хва, ам диде хьиз на хуьх, зи хва. Ваз хайи чӀал кӀан хьухь, зи хва, ам диде хьиз на хуьх, зи хва. КьатӀуд вуна адан сесер, ийидай вал рикӀин эсер. КьатӀуд вуна адан сесер, ийидай вал рикӀин эсер. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, чан зи хайи дидедин чӀал. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, чан зи хайи дидедин чӀал. Дидедин, дидедин, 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 дидедин чӀал. Обучающиеся защищают честь спортивной школы и добиваются высоких результатов в соревнованиях различного уровня. Мы хотим предоставить слово спортсмену школы дзюдо-самбо Саругланову Вели Зульфигаровичу. Салам алейкум. Я Саругланов Вели. Я воспитанник детской юношеской спортивной школы дзюдо-самбо. Вот и подвели итоги 2021 года. В этом году в жизни каждого спортсмена было немало огорчений и радости от побед. Хочу поблагодарить тренерский состав и пожелать им здоровья и терпения в их нелёгкой работе. А всем спортсменам желаю упорства, трудолюбия и достижения всех поставленных целей. Спасибо, с наступающим 2022 годом! Музыкальный номер «Песня о спорте». Поёт Имам Фейзуллаев, ученик седьмого класса Герейхановской школы номер 1. Нам повезло. Мечтай о спорте, пусть было препятствий на твоём пути. Мечтай о спорте, пусть будет трудно. Мечтай о спорте, пусть будет круто. Ведь тренировки не пропускай. Поддержит тренер, давай, давай. Мечтай о спорте, пусть будет трудно. Мечтай о спорте, пусть будет круто. Ведь тренировки не пропускай. Поддержит тренер, давай, давай. Биение сердца слышится в ушах, как в первый раз выходишь на татами, здесь главное забыть про страх, вложить всю волю и внимание. Кто спорту отдаёт себя, воспитывая волю, тем приготовила судьба чудеснейшую долю. Здоровье вас не подведёт, и молодость продлится. И пусть, спортсмены, вам везёт, мы всеми вами гордимся. Спорт дарит нам энергию здоровья, упорство, силу духа, красоту. Спорт учит нас смотреть с любовью, в реальность воплощать свою мечту. Спорт им сагъламвилин уьлкведиз камар вегьезвай майдан я. Къвезмай несилар сагълам, кӀубан ва зирин хьун патал абуруз тӀерех кӀанарна кӀанда. Акъажунрал ва къугъунрал машгъул авуна кӀанда. Жегъил несил и рекьел чилишмиш хьайила, татугайвилер, чӀуру кӀвалахар абурун арада тӀимил жеда. Квехъ виридахъ мягькем чандиз сагъвал хьурай. Ша буюр, сагъламвилин рекьиз, азиз тир дустар! На этом церемония подходит к концу. Грамоты вручены. Недостаёт чего-то. Ах да, конечно, памятное фото. До новых встреч в спортивных залах и соревнованиях!